Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Adoror firiyo añár sáñti bái, ar fordanocin maa boinain, Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore cúk cántir zindigi nosib goríbolla dua gorír. Iman ola bái boinain, manúic ókkol kimoti bonibolla bóliyaré Allar hañsé foila cúrur maze iman. Zettór maze iman ola bonibo, iman zar bútore asé, ibá Allar hañsé bicí kimoti bonda. Hétolla Allah tabaraka wa taala Kuran Córif maze bicí cúndor alfaz diyaré iman ola ókkolore dhak diyé. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا. Bicí ayator maze endilla cúndoijja cóbdo diyaré, alfaz diyaré nizor bonda ókkolore Allaye dhak de. Kiyólla? Allah tabaraka wa taalar uore ze manúic ókkole iman ainné, e manúice Allar dhak loiyaré, Allar hotá loi, Allar order loiyaré, amor loiyaré bicí laf goré, faida goré. Inore bicí kimot di, Allar hotá mane. Ere bútore, ya ikhwani wa ahbabi al kiram, arekkán beca bicí kimot bará de ciz asé, ciz yián añára bicí maincóttu nái. Bout iman ola maincóttu yó nái. Ar oinno oinno din musolman no, iman ola no, ítarattú to bicí hom óibo, kessúttu tákile yó. Yián óilde husnul khuluq, cúndor akhlak, cúndor acoron, cúndor bebohar, cúndor bebohar, hotábattára. Zar hañsé, zar bútore ibár corittro akhlak cúndor, manúic ibár dam Allar hañsé beca bicí boro, beca bicí uñsol mortoba. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, "إن من خياركم أحاسنكم أخلاقا." Nizor ummotore samne rakiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñrar bútore bála ówa, zar bútore bála akhlak asé, acoron bála, hotábattára bebohar, mamala iín bála. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor priyo bicí Allar nobi muhábbot goré de, ador goré de, Allar nobir muhábbotor maze táke de, íba yó zattú bicí cúndor akhlak. "إن من أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñrar bútore añí bicí ador gorí de manúic honnúa, zibár akhlak cúndor. Ar iman mozbut, iman ful iman óito fare. Allah tabaraka wa taala ye zare cúndor akhlak di, "أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñrar bútore iman pakka manúic honnúa, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, zar bútore cúndor akhlak asé. Ikhwani fillah, manúic ókkolor akhlak acoron cúndor ódde óile, ibá ruza dóriya, ratiya tahajjud foriya, ibár sóab fa. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame añárare zanai diyé, "إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم، درجة الصائم القائم." Manúic ókkol akhlak cúndor óile, e mumin bonda ine ratiya tahajjud fore de manúic, ar dinor maze nofoliya ruza raké de manúic, inor mortoba fa, inor mortoba fa. E hotálla hoó zadde, ya ikhwani, añára ekkena añárar akhlakore, añárar beboharore, añárar acoron, añárar de asé, solasol, inore añára cúndor gorí né naki inor bútore hono bicí gondogol asé, ekkena saiyó né. Yar baade, ikhwatal iman, yawmal qiyama, Allah tabaraka wa taala ye añárar ebadot, añárar zedún ebadot goijjí, añárar amal ókkol mizanor maze diyaré, faldar maze diyaré, Allah tabaraka wa taala mafibo. Edin bicí boro óibo de, wozon óibo de, kimot óibo de, kiyá hoilé, "أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة"، يعني أثقل شيء خلق حسن. Baázi riwayator maze asé, "ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن." En hono arekkán ciz nái, muminor amalor bútore yawmal qiyama mizanor maze dile bari óibo, dam óibo, bála akhlak ódde aró. Ikhwani wa ahbabi al kiram, zar akhlak cúndor no, ibá Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor mojlisor maze yawmal qiyama dure tákibo. Zibá Allar nobir hañsé tákibo, Ibá óilde bála akhlak ola. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, añáttun dure tákibo de hodún manúic, sarsarun, bicí guzoriya, bicí lamba, bicí leçer feçer guzore de hodún manúic asé de, hánna gone guzore de, hánna feçer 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 mati mati táke. Ar hodún mutakabbirun, Rosul sallallahu alaihi wasallam e zanai diye, al mutakabbirun maincóre muntu ibá nizore nize boro buzé, kibir gore. Ibá cúñço kuwalaito nosá, cúñço óito nosá. Mutashaddiqun, hodún manúic asé de hotáre hánna gone fagai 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 hoibolla saibo, banai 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 hoibolla saibo. Illa hodún manúic asé. Tóile báiyain, nizor akhlakore thík goron, nizor zubanore thík goron, nizor de asé acoron, nizor mamala, nizor de asé akhlak, inore thík goron. Yián de asé bicí salak maincór ham. Kiyá? Manúic ibáye akhlakor zoriya Allar loi karib óibo. Manúic ókkole ibáre ador muhábbot goríbo. Manúic ibá Rosul sallallahu alaihi wasallamor muttabi bonibo. Manúic ibár iman kamel óibo. Rosul sallallahu alaihi wasallamor ador man maincór bútore ibá golibo. Kiyamotor din Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé boit faribo. Hétolla ikhwani wa ahbabi al kiram, añára akhlakore ekkán añára zasai gorí sai, añárar akhlakor maze hono hólol asé né? Akhlakor maze hono búl asé né? Akhlak hono añárar hóraf né? Zuban hono hóraf né? Manúic ókkolor hono gibot gorí né? Maincóre zuban loi hono hoctho di né? Manúic bade ar oinno hono kiyóre, hono ze hono januar óibo goi, makhlukore añára hono duk di né? Yián báfi sa foribó. Ar uggwá hádisor maze Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا الموطئون أكنافا الذين يألفون ويؤلفون ولا خير فيمن لا يألف ولا يؤلف." أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Hoódde mumin, bála mumin honnúa? Iman zattún asé, iman bicí kamel, ibá honnúa? Ibá akhlaki manúic. Téçe bútore ar hodún bála manúic asé, bála mumin honnín? Hoódde zibár hañsé gilé, híbar loi tuñí boni faro. Maincé híbar loi boni fare, manúic ó, maincór loi híba bone nize. Hé? Íba yáni dustó gorit fare taratari. Manúic loi ar mile, maincór loi gom óit fare, hóraf no. Maincóttu gom lage íbar loi hotá hoití. Íba maincór dustó bonit fare, ador mon bonit fare, ar hodún manúic asé de, íba ar zon loi bonto no sa, ar zon íbar loi ekkána bonto sa, dóile íba boni no fare. Nize yó ar zonor dustó boni no fare, ar zonó kucíc goillé boni no fare. Íbar akhlak bicí sokto, zuban bicí hóraf, lenden mamala bicí hóraf, manúic ókkol íbare dhora. Ikhwani fillah, bicí jonnotot maze golibo de, أكثر ما يدخل الناس, jonnotot maze golit faribo de sobob, jonnotot maze golaibo de ki? تقوى الله وحسن الخلق. Zar bútore Allar dhor asé, Allar bói asé, bála hazor arzu tamanna asé, bura hazore cúri de, akhlak bála. E manúic ín jonnotor maze beci probec óibo incállah. Jonnotor maze beci golit faribo. Jonnotor maze golibo. Yar bade ya ikhwani, ar uggwá hadis baiththá gorí hoi. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه." Jonnotor tinnán doroza beggún faibo, zar akhlak cúndor íbaye. Kiyólla? Zar akhlak cúndor íbaye manúic loi mockari no goríbo, manúic loi hoziya no goríbo. Zodi hámaha hoziya gorá foré dile jonnotor lalot íbaye ín cúri di félaibo. Ar misá hotá honodin no hoibo, lari aró no hoibo, mockari gorí no hoibo. Akhlak zar cúndor, íbaye jonnotor ala doroza faibo. Hoziya hondol cúri dile jonnotor foila doroza faibo. Misá hotá cúri dile jonnotor mazor doroza faibo. Te zar akhlak cúndor íbaye ín beggún cúri dibo to jonnotor doroza beggún, hé, tobakat beggún faibo biiznillah tabaraka wa taala. Hétolla akhlak cúndor goríbolla kucíc goró. Hotá ekkán lamba óileyo cesta gorí fúniba, Allah beggúnore ajor dibo, ajor ttu mahrum no goríbo. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Onora Allah dua goríba buli acá gorí. Onora Allah dua gorí.